selamat pagi. Kembali kita beraktivitas guys. Hari ini hari Rabu, tanggal 21 Mei 2025 guys. Kita akan lanjut melayani bongkar muat Meratus Cirebon di hari keduanya setelah sandar kemarin. Oke, tidak berlama-lama lagi. Teman-teman tetap pantau ya. Terima kasih untuk teman-teman yang selalu setia nonton. Sehat selalu. Mau apa dia? Kata rekod kita mereka itu yang 40 dia mau open ke mau masuk ke apa masuk spy full langsung jalan sebentar mereka punya. Itu Jangan marah Sone. sudah ya. Ganti saya. Nanti taruh dulu. Aduh.
keluar Alfa kemarin. Apa? Alfa. Ada. Bilang kau kan? Iya, iya, bilang. Banyak itu. Ada ya? Sudah 4 apa tuh? Oh. Yang pertama yang satu tuh. Di atas T-Rex sana itu ada 2 tuh yang pertama tuh.
muat bang? Berapa kita rencana muat? Berapa? Berapa rencana? 20 sa. Son, nanti yang MT-nya blok belakang ini saya Oh iya. muat yang ini, yang depan buat ini apa? Staffing jagung, jaga-jaga. Oh, iya. Yang muat semua, muat yang ini saya, yang bagian belakang. Oh iya. Takutnya kita orang staffing tidak ada kontainer nanti kalau muat semua. Oh, iya. Empat puluh berapa ketemuan? Hah? 40. 3 satu. Iya iya. Sebelah itu 2. Ini satu. Tambah ini kelapa yang belum bisa habis. Iya. Pokoknya semua 20, yang penting full jangan tambah. Oke oke. Full sementara 5.
salam sehat.